Da ni yma'n Bethesda heddiw i ddathlu a dechrau dathlu Blwyddyn Ieithoedd Brodol Unesco yng Nghymru. A ffordd well i dechrau yn proses o ddathlu na cael cawr o ganwr fel Jeremy Dutcher o'r iaith Wolastoq o Ganada i ddod i berfformio a gwneud premier Prydain yng Nghymru. A does na'n unlla gwell i wneud hynny na Bethesda. Felly mae'n fraint cael fod yn rhan o'r holl beth a cael trafodaeth ynglyn â rhoi hyder i'r iaith Gymraeg. Mae gyfle i ni weithio gyda'n gilydd, pobl sydd yn delio gyda ieithoedd lleiafrifol, a mae gyfle i ni ddysgu o'n gilydd. Ac felly mae hwn yn gynhyrfus iawn i ni yng Nghymru, a mae'n arbennig o gynhyrfus i Bethesda wrth gwrs, lle mae yna draddodiad o gofyn i bobl ar draws y wlad ac ar draws y byd i ddod i ddathlu ac i rannu yma Bethesda. I sing traditional music from my territory, but in a bit of a new way. And it's all in my language as well. That's something very, very important to me because a lot of the work that I do and a lot of the music that I make is thinking about and talking about linguistic revitalization. We're all working on this same goal of trying to protect and preserve our languages. And I think there's so much that can be learned from being in dialogue with each other. Dwi'n meddwl bod perfformio'n rhyngwladol yn fraint yn ei hun am chwarae ar lwyfannau rhyngwladol sydd yn amlwg jyst yn codi ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg a jyst cael chwarae gynulleidfa oedd o filoedd o bobl sydd yn rili cael chdi a rili gwerthfawrogi beth ti'n neud. Mae'n gret.